tadi nada rendah lu sih ciamik loh. Beyonce nada rendahnya jago banget. Listen. Nafa Urbah dan Lucinta Luna berdarah ungu, ya kan? Coba ini, aja deh. Ini kita sekarang lagi ada di jadi ini, oh iya kayak dia. Tularan sama dia kayak agak serak-serak. Astaga, Gimana sih? Itu bukan aku, itu suara dubbing. Oh iya. Suara dubbing, lu kameramen lu kurang aja lu. Gue terkejut. Tahu nggak? Enggak nih, Ratu dengarkan. Pertama kali lu Kemarin di stasiun TV kan Ratu kan merantau jadi burungnya Abu Jafar. Ratu nyanyi seriosa. Tiba-tiba pas lagi nyanyi seriosa itu dijamin sama suara cowok, kan jadi kan memalukan gitu. Sekarang tuh ngerjain lagi di kameramen, keselin deh. Enggak. Klarifikasi Coba ya. bilang. Di sini nih, ini di sebelah nih dua pengusaha. Dua pengusaha ini sama-sama usaha kopi ya. Iya. Nafa dengan CLBK. Kamu dengan sesuatu yang susah disebut namanya ya. Ngomong-ngomong, kamu tuh sebenarnya bikin kopi ini tiru-tiru dia ya? Setelah ini apa? Atau ini mungkin hasil telepon-teleponan terus aku juga bikin kopi gitu ya? Enggak sih, aku sebenarnya terinspirasi udah dari setahun yang lalu karena aku hasil endorse dan kebanyakannya uang. Jadi aku tuh menyisihkan dana daripada gue menghambur-hamburkan uang beli tas lah ini itu, mendingan gue bisnis kopi ya kan. Tapi kamu berarti ikut dia duluan soalnya. Dia udah berarti 3 bulan yang lalu ya? 3 bulan yang lalu. Franchise-nya udah di mana-mana. Oh ya udah deh, gue ngalah aja deh. Tapi banyak netizen yang nanya, Lucinta, kenapa judulnya begitu amat? Kalau dari prinsip aku ya, pikiran aku kalau kenapa kan ini kan CLBK, cara lo buat kopi. Mungkin ini kan ide kreatifnya. Kopinya terbuat dari apa? Kalau aku kan pengen lain daripada yang lain. Kamu terbuat dari apa kopi kamu itu? Mentol. Daun mentol. Jadi kalau disingkat, kalau dibaca cepet